would like to tell to Ainura, when she was 14, 15 or 16 years old, I would like to tell her, don't be afraid, don't be shy. Just try to do everything what you want. And first things what you need, it's English. Because it's English, it's communication with all worlds, with all countries. It gives you a lot of opportunity to travel, to do business, to get education. And second things, which is also important from my point of view, don't be afraid, because you will not have any mistakes. Mistakes, it's not bad. Mistake, it's good, because it's only opportunity, it's only experience. The most important things in the world, it's experience. You cannot buy experience. You cannot get experience from other people. So just do it. Never afraid. Just do it. Еще одна вещь. Вот говорят, найдите себя и работайте или там делайте то, что вам больше всего в жизни нравится. Да, это так, но это очень сложно найти себя на самом деле, потому что я знаю массу людей, которые заканчивают вузы и еще не могут найти себя. Поэтому прежде всего, конечно, надо слушать, чего хочется, и помнить свои первые вот эти желания, мечты. Всегда надо помнить, что ты хотел в 16, 17, 18 лет. Как это ни странно, как это ни наивно, но это тот первый очень точный позыв, который, как правило, может помочь человеку реализовать себя. پیش از همه گرفتن دانش باید من زیادتر دانش‌های زیاد می‌گرفتم، اما امکانیت نبود. می‌خواستم ولی امکانیت نداشتم. امروز جوانان می‌توانند این امکانیت را در خود یابند و تکنولوژی نو را از خود نمایند. این بسیار مهم است. Benimce bir cavan Türkmen ayarlayıcı bir faaliyet etmene başlasa ya ilkinci kademini götürse, bayat azala familinden ona yürek verilse, onu himayet etseler, famili himayet etseler, hem de bayat tahsilatı yüksek derecede basan, tahsilatı alini kasb etse, takip bir içtimada mevkifin tabip işine tabip faaliyet edebilse. Ondan da şeram Türkmen yaşlılarımız var, bana devlette disresisi olan yaşlılarımız var. Onlardan da xahiş edil yaşlı Türkmen kadrlarımıza, Türkmen ayalgizler okuyan olsa ya tahsilatını halas eden olsa onlara bir zemini kar, bir iş namesini yaratıp verseler. Agar o'sha yoshlik paytimda shu aqlim, shu tajribam bo'lganda vaqtimni kerak emas narsalarga ketkazmagan bo'lardim. Energiyamni kerak emas odamlarga ketkazmagan bo'lardim. Til o'rgangan bo'lardim. Hayotimda uchragan yaxshi, ajoyib odamlarni rasmlarini, portretlarini olib, xotiralarini yozib olgan bo'lardim.